Sælir áhorfendur Hringbrautar og velkomin í þáttinn Atvinnulífið. Í síðustu tveimur þáttum heimsóttum við síldarvinnsluna HF á Neskaupstað og við höldum í þessum þætti áfram að fjalla sjávarútveginn því ég staddur hérna ásamt Friðþjófi Helgasyni á Akureyri þar sem að við ætlum að heimsækja útgerðarfélag Akureyringa í félagið á langa sögu 70 ára aftur í tímann. Og við ætlum að kynnast meðal annars fullkomnustu fiskvinnslu við norðanvert Atlantshaf. Það Gestur Geirsson framkvæmdastjóri sem ætlar að taka á móti okkur. Blessaður Gestur. Blessaður Sigurður. Takk fyrir að taka á móti okkur hérna í atvinnulífinu. Velkominn til Akureyrar. Takk fyrir. Það allt á fullu á kæjanum. Þetta lífið á kæjanum. Það ekki? Haldbakkur kom inn hérna áðan og með fullt af fiski sem við erum að fara að vinna hérna í dag og skip út á morgun. Það náttúrulega undirstaða starfseminnar uppalega, það útgerðin. Jó, þetta byrjar í hafinu, já. Endar hjá neytandanum og við erum þarna alls þar á milli. Við ætlum að kynna okkur þetta betur í þættinum. Og við erum hérna með eitt af skipum ykkar í baksinn, Kaldbak. Þetta verður nú án og sína sögu, 1973. Já, þessi kemur nýr til Akureyrar 1973, smíðaðar á Spáni og nokkrum öðrum. Þykir helvist mjög flottur þá, skuttogari? Já, já, er flottur eða þetta í dag. Hefur gengið alveg ótrúlega vel og aflað mikið á verðmættum. Þess má geta að útgerðarfélagið með nýjan Kaldbak í smíðum sem áætlað að komi til heimahafnar næstu áramót. Ég spurði gest nánar út í veiðarnar. Uppistaðan í aflanu hjá Kaldbak hefur verið þorskur undanfarin ár. Já. Í þessum túr að reynda með 40 eða 50 tonna karfa Já. Sem við tökum með og flytjum þá annarkvort fest á erlenda markaði eða vinnum hérna heima. En svo við fræðum áhorfendur aðeins þetta er svolítið öðruseldurinn var hjá síldarvinnslunni, þar voru við á uppsjávarveiðum en þið eruð í þeir sem kallaði botnfiskur það ekki, þorskur, ýsa og fleira. Við hérna í landvinnslunni við Eyjafjörð erum eingöngu í botnfiski eða bólfiski, eins og það gengur líka undir. Já. Það þorskur og ýsa uppistaðan. Hér á Akureyri það eingöngu þorskur og við höfum sérhæft okkur í því að vinna þorsk. Samherji sem á bæði útgerðarfélagið og rekur einnig vinnslu á Dalvík, nafni Samherji Ísland. Þar vinnum við þorsk og ýsu. En eins og ég sagði, það hérna í þessu húsi sem við ætlum að skoða þetta dag er þetta eingöngu þorskur. Samherji keypti útgerðarfélagið árið 2011 en fyrirtækið var upphaflega stofnað árið 1945. Að sögn Gests hefur reksturinn vaxið mikið síðan það komst í eigu Samherja og á síðasta ári var fjárfest fyrir hálfan annan milljarð í nýju húsnæði og tækjum fiskvinnslunar á Akureyri. Og enn meiri fjárfesting í farvatninu vegna nýja togarans. Ég bað gest að sýna mér fiskvinnsluna og það ferli sem á sér stað frá því að fiskurinn tekinn inn í hús, nánast við skipshlið og þar til honum hlaðið á flutningabíla í hinum enda húsins. Gestur, nú aflinn að koma hér inn og segja okkur frá því hvernig þetta hefst alveg. Já, þetta hefst að því að frá því að honum landa hérna út á Bryggjó og hann kerfir hérna inn í móttöku. Það flokkaður í sundur og viktaður og það verið að fylgja bara opinberðu reglum, varandi viktun og meðferð á sjávarafla. Hann fer síðan inn til vinnslu eftir að búið að vikta allt eftir reglunum og fer þá hérna í hausarana sem eru hérna við niður á okkur. Það sem að hausinn tekinn af og hann flokkaður í stærðir fyrir áframhaldandi vinnslu. Eru hausarnir unnið sérstaklega? Já, í vinstri hjá okkur er allt sest, það er allt nýtt, það er ekkert sem fer til spillis. Hausarnir og hryggirnir eru þurrkaðir á laugum í Reykjadal, þar sem við rekum þurrkaðir og seldum til Afríku. Og fiskurinn að sjálfsögðu, flökin eru nýtt og skorið niður í bita. Og síðan tökum við roðið og við fristum það líka og seljum. Þannig að allt sem hér kemur inn fer út sem afurð. Gestur, þetta mikil og stór vél hérna á baki, þetta svona fyrsti hluti vinnslunar. Fyrstu sæðans fyrir hún. Það hérna heft vinnslan og það byrjar á því að við tökum hausinn af
hausinn fer þá sér og í þurrkunni sem við sagði áðan en búnkurinn síðan flokkaður hérna í stærðir og fer þaðan í flökun. Hérna, í sjávarútveg erum við talað bara tonn af fiski. En hvað heldur þú og veistu hvað fara margir fiskar í gegn hérna á dag? Já, það er allt talið og viktað, eins og þú segir, þá nú yfirleitt talað í tonnum í sjávarútvegi, þetta líka kíló. Við vitum það að hérna á 8 tímum erum við venjulega að vinna svona 25.000 fiska. Þannig að það eru tveir að hausa, þeir þurfa að hausa 12.500 fiska á dag. Og þá hausum lokið og nú erum við hérna komin inn í flökun, lístu aðeins fyrir hvað er að gera? Já, nú erum við komin í flökunarsalinn. Hérna erum við að flaka fiskinn, það er að taka beinin frá. Það er gert hérna í Vatn er flökunarvélum, við verðum fískar og hafa þjónusta sjávarútveginn í ára tíu. Við erum hérna með 6 vélar, það er mismunandi stærða fiski inn á hverja vél. Eftir flökunna þá fer fiskurinn hérna inn á stæði í forsnýrkingu áður en hann er hlutaði niður í bita. Skoðum það rétt á eftir, en sem sagt er hann róðflettur þá líka hérna í leiðinni? Já, hann er flakaður og róðflettur og við söfnum róðinu saman og seljum það. Það er eins og ég sagði hérna í upphafi, það er allt sett, það er allt nýtt. Eitthvað er nú verið að nota róð líka til þess að lækna húðvandamál, það er við heyrtum. Já, þeir hafa verið í því vestur á Ísafirði og náð, það er held bara góðum árangri. Þannig að með því gamla tíma þá voru verðmætt í einhverjum sem var bara hent í rusli. Já, menni hafa náttúrulega núna í seinni tíð sko, ná bara góðum árangri því að gera verðmætti úr öllu sem kemur á hafinu. Gestur, þú nefndir snyrtinguna. Hérna er kona hérna fyrir aftan okkur að snyrta virki. Hvaða þýðingu hefur þetta eins og þú fyrir viðskiptavinna? Þetta hefur náttúrulega mikla þýðingu. Hér erum við að fara yfir flakið. Þetta er reyndar upphafið að nýrri línu sem við settum inn hérna í fyrra sem er röntgen stýr vatnsskorðurinn. Þannig að í staðið fyrir hefðbundna snyrtingu og þá er þetta svokvöldu forsnyrting. Þær eru bara útlýstnista flakið hérna, taka laus bein og ef það er blóðblettir og annað. Síðan fer flakið áfram og inn í röntgen stýrða vatnsskorðurinn sem að tekur það beinir frá og hlutar það niður. Og það er gert það afganginn að því sem snýrt er frá hérna? Það sem snýrt er frá er fer í svokallega marningsvinnslu, þannig að þá merjum við beinin í burtu og það fer þá í svona ódýrari afurðir eins og fisk, fingur eða eitthvað annað slíkt. Hérna, gestur, eruð þið með, já, rosalega vél. Ég veit ekki hvað þú kallar hana, segðu okkur frá hana hvað hún gerir. Hérna eruð þið með röntgenstýrða vatnsskorðarvél. Það er ekki íslenska heitið á henni. Hún kemur þá fyrirtækinu Völku í Kópavoginn. Íslensk framleiðsla, íslensk hugvit, algjörlega. Hér erum við að taka flökin, meta þau stærð og lengd með röntgentækni og staðsetningu beinanna. Svo sker vélinn þetta niður eftir fyrirfram ákveðnum forsendum. Og við erum þá að taka út þessi erfiðu störfi að skera beinin úr í höndunum. Þannig að eftir meðferðar hérna þá er flakið alvorið beinlaust. Og komið hvað í 2-3 hluta? Ja, komið í 2-3 eða 4 hluta, þetta er eitthvað viðskiptavinur við. Hér er afurinn unni nákvæmlega eftir smekk og óskum viðskiptavinarins með fullkomnustu tækni sem þekkist þessar mundir. Ég spurði gest hvort viðskiptavinni kæmi oft í heimsókn líkt og hjá síldarvinnslunni sem við heimsóknum í síðasta þætti. Það er alveg sannsvegt ef við erum að taka móti okkar viðskiptavinni. Það er bara stór hluti af okkar vinnu, það er að taka móti þeim og sína þetta erum að gera, ræða nýja lausnir, það getum við gert betur og svo frá þau. Þetta er gríðaleg tækni sko, að skynja fiskflakið, taka því raun og verið mynd að lögun og staðsetja hérna restina af hrygnum og gera frá með leysertæki. Já, það er það sem við erum að gera, við ætlum að ná fram herra afurðaverði með því að gera þetta nákvæmar heldur við höfum verið að gera og minnka það sem að fer frá í ódýrari afurðu og svo náttúrulega þjónusta viðskiptavinina endanlega með
að við segjum beinlausum afurðum. Ég þarf ekki að spyrja það sem að vél kostar, hún kostar vegna mikla pening en á móti er starfsmaðurinn hérna með aðra höndina. Já, hann er... Áður þeir voru margir með hnífa, báðar hendur og miklu fleiri starfsmenn, ekki það? Jú, það... Við áhættum að með þessari tækni að þá eigum við að geta fækkað þessu helming, þessum störfum sem að eru í kringum snýstinguna. Já, já. Og svo aftur fækkum við í framhaldinu með annari tækni. En þetta er svona, hér erum við að nota röntgen og róbóta í þessari vél og við eigum eftir að sjá það hérna að seinna í ferðinu að við erum að reyna að taka í nótkun þessa róbótatækni víðar. Já. Til þess að taka út þessi erfið og einhæðu störf. Gerðu þið heldur ferðin áfram? Gerðu það. Eins og framkomi síðasta þætti okkar ber að hafa í huga að á móti fækkuðum störfum í fiskvinnslu skapast fjölmörg störf á móti í framleiðslu á hátæknibúnaði. Eftir vaskurðavélina var komið að næstu starfstöð í vinnslunu en það er svokallaður afurðaflokkari. Við kynntum okkur máli nánar. Eftir vaskurðin að þá þurfum við að flokka afurðar niður í mismunandi afurðaflokka. Það er fara hérna í mismunandi vinstu leiðir í húsinu, það eru ferskar afurðir og frostar og hann flokkar líka sporðana frá, sporðstykkin og svo framvegis sem við hefum eftir að sjá síðan hérna setna hvernig það er að sitta margar típur sem koma út úr einu flaki, það eru margar séróskir í gangi. Við erum að skera flakið oft niður í 6-7 fita og það er þá mismunandi þyngd og gerð og lögum. Þannig að tiltengið veitingastæður, hvað sem það er í Bretlandi, Japan eða Bandaríkjunum, við hafa þetta nákvæmlega klátt eins og þeir vilja matræða það. Já, það er... Engar spurningar. Amerikanin vill starri bita og Bretin vill minni bita eða Evrópa og það er mjög mismunandi. Hvað viðskiptavinnunum vill, en við erum alltaf að reyna að þjónusta hann eins best og við getum. Og fá og greitt fyrir það aukalega fyrir þessar þjónustu sem við erum að veita viðskiptavinnu. Sjávarafurir hafa fram til þessa skapað mestu verðmætin fyrir íslenskt þjóðarbú en þeim má skipta í tvo megin flokka, ferskar afurðir og fristar. Eins og framkomi þættu okkar Icelandair Cargo fyrir á árinu hefur útflutningur á ferskum afurðum aukist mikið og nánast full bókað fyrir varningin í allar flugferðir frá landinu á degi hverjum. Ég spurði gest nánar út í þessu mál. Feski hluti framleiðslunar hefur vaxið, mikið undanfarin ár. Er þið verðmandi í honum? Já, þú borgar meira fyrir feskafur heldur en frosna, við þekkjum það að þú borgar meira fyrir fesk í jarðabær heldur en niðursóður og það er eins í fiskum og bara annar í maturu að feski hlutin er dýrari enda það er dýrari flutningur á honum og hann er viðkammari minna gildurþón en til þess að geta verið í feskum útflutningi þá þarf það að búa yfir öflugu þá uppi söflun. Við erum með góð viðskiptasambönd, góða flutningsleiðir því að þetta er markaði sem þú þarft að þjóna alltaf daga, alltaf og það er það sem við höfum byggt upp. Hér að baki er verið að undirbúa, er það ekki pökkununa, að búa að vinna flökin og þau hefur verið að setja þú von í þrautkassa. Já, þetta var á baki er þessi verðmætari hluti framleiðslunar. Þessi feski, hér er verið að baka honum í frauðkassa. Það er mismunandi, við erum bæði að flytja út heil flög. Amerikarinn vill frekar heil stór flög. En svo aftur Evrópubúinn, hann vill frekar fá hnakkana skorna frá og kaupir ekki ódýrar í hlutum. Og það er það sem við erum að gera hér. Flokka þetta í stærðir, pakka þetta í mismunandi umbúðir. Allt er þetta náttúrulega frauðkassar. Þessi framleiðslu lína sem að getur að líta hér á baki, hún er nú ekki jöfnum þegar við erum í nýju húsnæði hérna þetta, nýri línu. Þetta er þessi fjárfesting sem við fórum í fyrra, hún liggur að megninu til hérna í þessu húsnæði sem voru 2500 fermetra, sem er þessi pökkun á fesku og frostu og svo útskipunarrými sem er hitastýrt með bættu aðgengi og svo framleiðis. Það er ljóst að fyrirtæki þarf náttúrulega að ganga vel til að geta farið út í svona risavaxna fjárfestingar, ekki satt?
Jú, það er bara sama sagan í þessu og öllari annari framleiðslu að einingarnar hafa stækkað og þú þarft að fylgja nýjustu tækni til þess að vera bara samkeppnishæfur á alþjóðlegum markaði og það er það sem við erum að gera hér með að fjárfesta ekki bara í veiðunum heldur líka í vinnslunni og við trúum því að bættri tækni og að þá náum við að standa sem bestu samanburð Og hér kemur fiskurinn, búa pakkunum í fraukassa og hvað, hvernig fer það nákvæmlega fram? Setti eitthvað í hann ís eða? Já, sjálfsögðu, þetta er feskar afir, alveg við þurfum að gæta vel að hitastíginu. Þetta er kært niður með þurru ís, það er settur plastpóki utanum. Það er mismunandi hvort að varan fer í farþegaflugvilar eða venjulegaflugvilar. Þá þarf að setja plastpóka utanum. Hlutaðu sig er reynd að flutta út með skipi líka. Já. Sem að tekur þá fjóra daga á leiðinu þannig að það nýjasti fiskurinn og hér búið að strika mér kjartamann og hvað þetta sem stórin pakkar hérna, hvað mikið í þessu? Já, við erum að nota viðspilandi eftir viðskiptavinum þeir vilja fá 35 eða 7 kíló að kassa þessi vara hér bara tilbúin á til neytanda það ekkert annað gert við vöruna Stærstu hluti að þessum vörum fær bara í þessu frugkassum inn í fiskborði og þar það bara fisksölumaðari sem að afhendir húsmóðurinni upp og að klippa snilt að skera og gera allt bara kráfa. Ja, þetta er beint á pönnuna bara, er í opni. Þetta er fullunni vara. Fullunni vara. Ekkert annað gert við hana, heldur að hún eldur á borðu. Eins og sjá má hafa vélmenni tekið að sér að annast flutning á frugkassunum af færibandinu og pakka þeim ofan í stóra pappakassa sem rúma eitt bretti. Þegar kassarnir eru nánast fullir sendir vélmennið merki yfir í mannlausan lyftara sem kemur að vörmu spori til að ná í brettið og aka því áleiðis að kælilager þar sem fiskurinn er geymdur þar til honum er ekið inn í kæligáma sem síðan eru fluttir með trukkum á næsta áfangastað. En starfsmenn hafa stöðugt eftirlit með þessu ferli og að gæta þess að allt fari fram samkvæmt áætlun. Við heimsóttum næst stjórnstöð fiskvinnslunar. Og við erum komnir hér inn í stjórnstöð fiskvinnslunar, þetta nú eiginlega kokpittið ykkar. Hvað gerist þér? Já, það alveg rétt, þetta svona stjórnstöðin hérna. Ég hafa aðsetu verðstjórar, vinnslustjórar, geðastjórar og svo framvegis og hérna er allir framvegslinni stjórna. Hérna fáum við upplýsingar frá markaðsmönunum, hvað við eigum að framleiða og markaðsfólkið sendir til skilabú mörgum sínum á dag, það er alltaf verið að... Það er að fá pantarinn alltaf erlendis frá. Það er að fá pantarinn erlendis frá, þannig að þetta er allt bara online, þetta er að gerist bara... En það byrja að spóð hinga niður til verðstjóra sem að ég prógramera vélar eða gefur skipanir til annara að að gera. Það er bara hefbundið og síðan er náttúrulega... Stór hluti af því sem hérna fer fram er ýmis konar gæða eftirlit og eftirfylgni með gæðum. Það sem við erum að taka afurða skoðanri fyrir viðskiptavinni og fylgjast með allt sílagi. Og hér er mikið myndavélar kerfum að sjá hérna á vegnum. Það er skjár hérna með öllum starfstöðum. Já, þetta er svona öryggiskerfi okkar. Já, þetta er stórt hús og þetta eru margir rákallar. Þannig að við höfum ekki yfirsýn yfir það allt. Og þá höfum við þetta frekar á myndavélum þannig að við getum fylgst með allt sé í lagi og öryggisins vegna. Gestur, við erum komið hérna inn í að loka ferli á vinnslunni. Það er skýt kalt hérna inn á það, eðlilega. Við erum búin að fara í gegnum með allt saman og hér endar þetta og þið sjáum sér ekkert meira að þessu það. Það er enn að við erum komin í útskipunar í mið. Þetta er hluta þessari nýbyggingu sem við gerðum í fyrra. Hér erum við með kælt rými þar sem að Við röðum niður í gámana, við höfum þetta fjögur gámastæði eða flutningstæði. Allt eftir í hvert varan er að fara og hún fer aldrei út undir bert loft. En þú segir að við sjáum hann ekki aftur og þetta tekur núna útflutningstildin við. Það þarf að gera pappír og fylgja því eftir. Alveg inn til neytandans, við erum að afhenda inn til stórmarkað í Evrópu eða í Ameríku. Þannig að við fylgjum vörinni lengra heldur við hérna út. Það er bara önnur dild fyrirtækisins sem tekur við inn í þá. Lokaferli, þú segir að nú eru þið búin að panta plási á Icelandic Cargo í kvöldaði í fyrramálið hvernig sem þeir fara og þá verður staddur á Akureyri og það tekur 4-5 klukkutíma að keyra til Keflavíkur.
Þannig að þið eru með trukka hérna á ykkar vegum sem að keyra þetta beinustu leið til útflutnings, beint til flugvallar. Við náttúrulega nýtum okkur þjónustu annarra, Eimskip flytur langmest fyrir okkur hérna innanlands. Og þeir flytja þetta þá til Keflavíkur, þannig er þessu flogið út í nótt eða fyrramálið. Varan eða þá komin á borð neytandans sólarhing seinna. Og það er svona ferlið í þessu feska. Þetta frosna aftur fyrir þá vikulega. Ef við tökum tímaferlið, það er að landa fiski. Þú segja að hér kom kaldbakur inn í morgun og byrja að landa kannski fiski með 10 og 11. Hann er unnin alveg allan leið í dag og fer í bíl, við skulum segja þessum degi eitt, og hann er kominn erlendis á morgun. Hann er kominn erlendis á morgun og hann er kominn til neytandans á öðrum degi. Á öðrum degi, þetta er mikið kaplið. Ekki á morgun heldur daginn eftir. Þetta eru þá tveir sólarhringar frá því að honum er landað þangað til hann kominn í búðina erlendis. Það sem Eimskip siglir með fyrir ykkur það er þá meira á nágrannalöndin, Bretland og ykkur önnur lönd sem að Já, það er bara Meginland-Evrópu. Meginland-Evrópu, já. Skip sem fer frá Reyðarfjörð á föstudegi er til afhendingar á þriðjudagsmorgni í Evrópu. Og eru menn sáttir við það? Það er fjara daga stím? Já, þessi feska var okkar með því að stýra ferlinu alveg alla leið, bæði um borð í skipunum, í vinstunni og í flutningunum, að þá höfum við 10-11 daga geymsluþól á vörinni. Þannig að við getum þá notað 4 daga að flytja hana og þá hefur hún 6 daga í vestluninu á eftir. Þannig að það er svona þessi þróun sem við erum orðið og við erum nátt tökum á. En það er, sko, þið eru alltaf á tánum hérna, það má ekki klikka, má ekki stoppa á færibann, eins og ég verð áskynið. Nei, þetta er stanslaust yfirlega allra, ekki bara mín eða vélstjóranna hérna. Þetta eru markaðsfólkið og skipstjórarnir og allir þurfa að vera á tánum, sérstaklega í þessari ferska útflutningi. Menn þurfa að fylgjast með veðurspám í Evrópu, í Noregi og svo þetta fylgjast með því hvernig aflabrögð eru annars staðar og svo allir að tala saman. Það er allir að tala saman og þetta er endalaust staldust upplýsingaflæði sem rennur á milli manna til þess að gera þessa keðju heila og óbrotna alla daga ársins. Og þannig náum við að skapa einhver umfram verðmæti sem þetta snýst nú allt saman um. Menn tala oft um að bara framlega fisk sé ekkert mál. Það má kannski segja það að við ætlum bara að búa til einhvern fisk. En til þess að búa til einhver umfram verðmæti þá verða allir að vera á tánum. Þú verður að hafa aðgang að þessum þáttum sem þarf. Og það er það sem við höfum sérhæft okkur í og teljum okkur vera að gera nokkuð vel. Vanda til verka til fremsta megnu. Nákvæmlega. Gestur Geirsson hefur starfað í sjávarútvegi 2 áratuga skeið, nú síðastliðin 5 ár sem framkvæmdastjóri útgerðarfélags Akureyringa og því orðin ýmsu vanur. Ég spurði hann á lokum hvort hann verið sáttu við núverandi stöðu fyrirtækisins á markaðnum. Ég sé okkur standa bara þokkalega vel og þá ég nú bara við sjávarútvegin í landinni heild. Þetta okkur hafi miðað vel áfram undanfarna 2 áratugi sem ég hef verið í þessu. Þetta er töluvert annað umhverfi í dag heldur en var þá. Það er svo aftur þessar endalausu deilur aflaheimildirnar og ráðstöðun á þeim sem að svo sem gera alla menn geðvika. En við sem erum að vinna í þessu bara dag frá degi og vinnum með þessu fólki og okkar viðskiptavinum, við var reynið að láta þetta bara framhjóð sem fara og reyna að innbeita sér bara því sem skiptir máli, það er að skapa verðmæti úr þessari auðlind sem við höfum, Íslendingar, veita fólkinu vinnu og greiða því þokkalega góð laun og svona, það er bara okkar starf. Áfram veginn, eins og sagt er og sagt var, en finnst þér að almenningur hafi nægilega skilning á starfi ykkar og þeirra sem eru hérna í fiskvinnslu eða það útgert? Veit fólk nógu mikið hvernig, hvað liggur hann að baki? Nei, ég held að það sé hluti af vandamálinu og okkur sem í þessum störfum okkur hefur ekki tekist að fræða almenning það hvað við erum að gera og hvað það er mikilvægt að við getum sinnt þessu alla daga ársins þjónusta markaðin og líka bara hvað verðmæti við erum að gera. Við erum að búa til mun meiri verðmæti heldur en margar aðra þjóðir og það gerum við bara með þrotlausu starfi.
En ég held að það sé hluta þessari þáttagerð sem að við erum hérna í. Það að koma þessum upplýsingum til fólks. Við ætlum ekki að láta þátt við eins um pólitík. Við erum bara reyna að kynna fólki það. Hér fengum við fisk að landi í morgun. Við erum búin að fylgja honum í gegnum framleiðsluna. Búa til ákveði verðmæti sem við teljum að sem skili þjóðinni sem mestum arði. Gestur, enn og aftur þakka þér fyrir að taka á móti okkur hérna í atvinnulífinu en það einmitt tilgangur þessara þáttar að fræða fólk störfin og tæknina sem að verksmiður eins og ykkar eru að nýta sér. Góður maður hérna á förnum vegi í dag sagði að þetta veri háþróaða tækniver hjá okkur og ég held að það séu orð sem standa undir sér en enn og aftur kæra þakkir og ég óska ykkur velfarnaðar í framtíðinni. Takk að þér fyrir komuna. Takk. Það komið að lokum þáttarins þessa vikuna eftir áhugaverða heimsótt til útgerðarfélags Akureyringa. En í næsta þætti ætlum við Friðþjófur að halda á Húsavík og kynna okkur þar hvalaskoðun hjá fyrirtækinu Gentle Giants. Þannig að þáttins og aðra þætti okkar má kynna sér á heimasíðunni hringbraut.is.